Kuha na siya nga brand. Kana Kuuta brand. Kadina di Amor. Kinshana brand. Ayo. Namoy uwel baligya. Uwel. Oh, uwel. Uwel nga fully aesthetic. 1000 W6R5. Oh, pang scooter na siya. Fully aesthetic. 1000 WX5RR. Wala. Kuha na siya nga brand. Kana Kuuta brand. Japanese mga wala mga na dahay. Kadina. Di, namoy baligyang kadina sad. Kadina nga Kinshana nga brand nga. Pang scooter Kinshana. Dili dai pang scooter dai. Wala mo pang scooter dai nga Kinshana. Sige lang. Sige, thank you Sige. Kinshana. Namoy oil. Kuuta brand. What? Fully aesthetic. Pan oil. Fully aesthetic nga oil. Kuuta brand. What are you talking about, man? Wala mo na. 1000 WX5RR. 1000 WX5RR. Fully aesthetic. Wala mo na. Pinigtubel gani ni mo ana, nindot kayo kusog kay kam dagan. Wala. Kadina. Kadina di Amor. Kinshana brand. Wala. Wala ko kadala.